Ajin Yuɔɔt, Akɔl Agueth, Kuɔl Thuɔɔm, Gai Manydït. Gai Manydït, ku Ajök. Ku Anan Nhial ku Kuɔl Thuɔɔm. Jɔl Anan Nhial, Kuɔl Thuɔɔm. Aca ke muɔ̈th arëët rin Nhialic. Ee, na piɛth. Ku mi ɣɔn acök jɔ cï rɔŋ nɔm nɔm, ee, yen ë tök rin. Yeŋö da cök jɔr? Ɣɔn acï jɔk ë thök. Miɔɔr abï ɣɔ̈c kɔ̈u. Miɔɔr abä ɣɔ̈c kɔ̈u. Miɔɔr ɣɔ̈c kɔ̈u, ka bï a cath kën yen miɔɔr, miɔɔr atɔ̈ ɣɛɛr, miɔɔr athar cieŋ käŋ. Ɛn dɔm nyan räkë. Ee nyan awan mac tui kënë. O nyan lëth ma cɔ̈t ën. Ee nyan lëth ma cɔ̈t. Nyïïr ɣɔn kakë thiaak. Nyïïr kakë thiaak. Ë dhïn awan kënë. Ë woŋ këraakë. Ë woŋ këraakë. Ka kër cök kënë. Ë kɔk kɔc dak kënë. Këraakë. Kënë dhïn ë rak awan ma rin kër lëth ma cɔ̈t. Ma awan ba. O, aka ka wan ka ka. Ba, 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 ma awan. Jam awan. Ba, ba. Ke ma cï ni. Ke ma nya wan kan. Wël nyin. Adai. La rɔ̈ɔ̈k man aŋo bï kuur. Ma awan. Yï la rɔ̈ɔ̈k. O, yen apiɛth, yïn ca dɔm. Mama.